Есышықәса уажәааны абнаҿы амцакрақәа ҭыԥ рымоуп, еиҳаракгьы аԥҵара жьырныҳәа 10 анымзақәа рзы. Избанзар, арҭ амцақәа рзы абӷьы жәҩаны ишьҭоуп, аха жәаҳәарада, уи ахала амца ацралаӡом, ари ауаҩы инапы иҟанаҵо фактороуп шамахамзар. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аҟәа араион аҿы быжьџьара амцакрақәа ахьыҟаз аҭыԥқәа дырҵәеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Иазгәаҭатәуп џьарак амцакра шыҟалаз абахәраҿы, уахь атехника рызхамгалаӡеит. Егьи амчыбжьы Лакербаиа имҩеи Мушьни Хварцкиа имҩеи хыхь абахә аҿы амца ӷәӷәаны иакын. Уахь атехника ахалартә аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, амҩақәа ахьыҟам иахҟьаны. Ҳара аиқәырхацәа хаҳгалеит, уахынла иалагаз, асааҭ 8 рзы уахынла ҩымш амца ҳарцәон напыла. Амца ахьакыз абахә аҿы амца ӷәӷәан, ақалақь агәҭаҟантәи ауаа ирбон, даара иасыз рацәаҩын, избанзар уа аҩнқәа ааигәаны иҟан, уахь инеир ауан, уа инхозгьы даара ауаа иаршәеит. Уахь атехникала узнеиӡом, избанзар амҩақәа ыҟаӡам, абахә аҿы аҿҟьарсҭақәа рҿы акәын амца ахьакыз, уаҵәҟьа аҵлақәа даара ирацәаны иблит, аҵлақәа амца анарклак, иалыбганы ҵаҟа икаҳауан, уаагьы амца акуан, убыс даара ицәгьан арцәара, аха иҳалҳаршеит, аиқәырхацәа хагаланы зегь ҳаицхырааны иҳарцәеит. Амцакрақәа ыҟоуп Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Аԥсабарахь зыԥсы зшьарц ицо, амхурсҭақәа зрыцқьо, ус аҭаҭын ацыблыхак азыршәуа, арҭ зегьы аԥсабара иӷацәоушәа рхы мҩаԥыргоит. Еиҳаракы ауаҩы иԥсы иҟаиҵо ауп амца ацраҵаны иаҵҵуеит, ахылаԥшра амҭаӡакәа амца акы урыцқьоума, џьара ак ҟауҵома, аха уа арыцқьара ҳәа уи абна агәҭоуп, аӡәы исцәагозеи ҳәа амца ацреиҵеит, уи иацразҵаз ҳара нас иаарԥшра даара ицәгьоуп, абна агәҭа амца акры аркны даҵны дцеит, убри ахылҿиааит амца ду, ҵаҟа абна илалеит, иара ашәаԥыџьаԥгьы даара аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭоит уаҵәҟьа, аҵлақәа роума, аҵиаақәа роума, амца ахьахысыз уаҳа уаҵәҟьа акы иӡом, избанзар иӷәӷәаны абӷьыжә ишьҭоу амца акын. Иара аԥхаррақәа ыҟоуп, убри азыҳәаны хәыҷык ажәлар еилыркаароуп ариза шыҟаҵатәым, аҭакԥхықәра аҭахуп. Иара ажәлар нас шәарыцара ицо роума, зыԥсы зшьо роума, даара рхы бааԥсны имҩаԥыргоит. Ари шәаԥыџьаԥ ас ҳалахәмарыр ҳаԥсынра даара ибааԥсуп. Ижәдыруеит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы амцакра ӷәӷәақәа ыҟоуп. Ари уи аӡәгьы дазхәыцӡом, аха уи изы ҟаларгьы ауеит ҳара. Уи изанаалак, уи изы алшарақәа ҳамаӡам амца дуқәа раанкылара. Аекологцәа ирҳәоит, иаагозар аҳаракырақәа абахәқәа рҿы абӷьыжә амца анаклак адгьыл шарчмазаҩуа. Араҟа еидҳәалоу аусқәа рацәахоит, уи иахҟьаны ақәа анулак адгьыл ҳәазара алшоит. Амцакрақәа акыр аԥхасҭа ӷәӷәа арҭоит аԥсабара. Дениза Гергиаԥҳа, Нала Чхинчхериаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.